Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Translate English language, Hindi language, Rohingya language, yani tin kisíma language ore dase translate goijjé de, onora saiba buli acá gorí. Saibar agottú dase channel subscribe gorí diba, ar bell icon all gorí dile onorar hañse information foóñsibo. Tóile sai uggúa uggúa sentence onorare daháiyum aziya. Number 1 sai. Tóile number 1 or mazé saiyum de, I love sleeping, but I never want to go to bed early. 3 or mazé saiyum de, मुझे सोना पसंद है, मगर मैं पहले बिस्तर में नहीं जाना चाहती। Tóile bisána zonnán dase age fosón nogoré hoó diriya. Kiss me until I fall asleep. मुझे जब तक नींद नहीं आएगी, तब तक मुझे चुम्मा देते रहो। Yani cúmma dito hoó de. Ar mazé hoó de, zetukkún fán gúm no aiyé, etukkún fán cúmma dito hoó de, appa dito hoó diri. Nothing is impossible, so just do it. Translate or mazé, कुछ भी नामुमकिन नहीं है, तो बस करो। Kessú no óibo, durot bon goittó hoó diriya. Tóile 4 nombor sai ebar, I am too busy right now. Translate or mazé, मैं अभी बहुत busy हूँ। Yani añí beci busy así hoó diriya. Tóile ebar 5 nombor sai, dosto. 5 nombor or mazé sai, I am not scared of dying. Translate mazé hoó de, मैं मरने से नहीं डरते। Yani añí morare no dhorai hoó diriya. वाह, क्या बात है, मरने से नहीं डरते, बड़ी अजीब बात है। 6 nombor or mazé sai, I have a sharp weapon to eradicate. Translate or mazé, मेरे पास एक हथियार है, कोई भी खत्म कर सकते हैं। Yani hátiyar asé de yián ze honó uggúa maincóre hótom gorí félaiye hoó diriya. Nombor or mazé saiyum de, she never tried to elaborate even an issue. Translate or mazé, इसने कभी किसी को मसला बयान कहने में कोशिश नहीं की। Yani kucíc no goré hoó de honó ekkán hotá hoibálla. Honó ekkán issue mamela buzáibálla kucíc no goré hoó diri. 8 nombor or saiyum de, how much will cost to purchase a cow? Translate or mazé, कितना लगता है एक गाय खरीदने के लिए? Hodún thiañ laibo uggúa goru kinte, en hoó diriya. Mane óilde hodún thiañ laibo en hoó diriya. 9 nombor saiyum, did you ever sacrifice a buffalo in your entire life? तुम कभी दिया है ज़िंदगी में एक गाय कुर्बान? Honódin uggúa goru kurban diyó né en hoó diriya. Dosto, éilla manúic asé tó kurban no de de éilla. Tóile 10 nombor mazé saiyum de, this work are mandatory to do for me. Translate or mazé, ये काम हमारे लिए ज़रूरी है। E ham mane añálla beci zoruri en hoó diriya. Tóile ebar 11 nombor saiyum de, I can drive you crazy without a driving license. Translate or mazé, मैं आपको बिना driving license के बगैर पागल बना सकता हूँ। Mane añí tuáñre honódin mane driving license loi bóli fool gorí faijjum hoó diriya. Tóile ebar 12 nombor sai, I always advise people never to give advice. Translate or mazé, मैं हमेशा सलाह देता हूँ लोगों को, लोग सलाह मुझे ना दे। Yani añí maincóre sala di, añáre no de fán. 13 nombor sai, I work for money, for loyalty hire a dog. Translate or mazé, मैं पैसे के लिए काम करती हूँ, मेरे वफादार के लिए एक कुत्ता रखता हूँ। Mane añár faidalla de uggúa keriyalla kuñilla rakí en hoó diri. 14 nombor sai, some people are alive only because it's illegal to kill them. Translate or mazé, कुछ लोग ज़िंदा है क्योंकि उन्हें मारना गैर कानूनी है। Ínore mane maille de asé bekanuni óibo en hoó diri. Onora saiyó, saibar agottú de asé onora channel subscribe gorí diba, oinno kiyé fafán de asé share gorí diba, ar uggúa uggúa like gorí dile de asé ekka mane gom lage diriya. Yián te gorí zaibo bóli acá.